Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 16 Fevriye 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Me avan sa, i annan en nouvel ki nou'n gannyen pli tar apremidi, kot lapolis in raporte ki en zonm in ganny trouve mor kot son lakour Kayol Estate Anse Aux Pins. Nou aprezan pas lo lezot pwen prensipal sa bilten. Craig Bamboche i perdi son lavi dan en lensidan trazik kot flat ex Albert Anse François, Pointe Larue. Ankour ozordi, tou le nef manm ziri in aksepte pledwari Nicole Isidore konmkwa i koupab pour sa zomisid envolonter i akize dan lanmor Cliff Pillay ki ti arive lo laplenn North East Point an Desanm 22. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir i kontan ki sa ka grigri kont li in fini e i inosan. Komandan Sef Lafors Defans Sesel, Prezidan Ramkalawan, i rekonpans 19 solda pour zot rol dan en loperasyon mwan pase pour liber bann manm lekipaz en bato Sri Lanka dan lanmen bann pirat Somalyen. Nou aprezan pas lo bann detay sa bilten. En zonm 24 an, Craig Bamboche, in perdi son lavi dan en lensidan trazik kot ex Albert Flat, Anse François, Pointe Larue, dan distrik Pointe Larue. Dapre lapolis, Craig in sorti lo en balkon flat lo trwazyenm letaz e tonm anba kot in sibir dimal grav dan son latet. I ti ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan en pti pe apre 5 er bomaten. E nou'n koz avek en madanm, en dimoun kot Craig ti ete avan sa lensidan, ki'n dir nou zot ti dan en pti fonksyon yer swar. Sa dimoun pa'n oule montre son figir. I en dimoun ki reste la menm la lo flat around ek nou, parey nou dir marmay lakour. Isi, parey nou dir, la nou annan en pti keksoz, everybody kapab pull up konmsi, mon pa pou zanmen ferm laport, nou toultan la konman en kominote, so i normal pour nou tou sosyalize ansanm letan in ariv ler pour sosyalize. Mon weekend, mon dalon, nou ti'n ganny nou birthday, so i ti la, nou'n al dormi nou tou a en serten pwen, e sa dimoun ki li ti'n vin avek, in al fer kours, so in kit li la. Dernyen fwa ki nou konnen pour dir in ganny vwar, mon ti ser in war li dan 4 er bomaten, ti pe dormi laba deor. So, apre sa dan 5 er, nou'n zis tann tapaz, nou osi nou'n ganny leve. Me ler nou'n ale, nou'n vwar li zis ater anba, lo ground floor. Zis koumsa menm, like, i pa, ler ou get li, it's like somebody ki'n deza mor konmsi, but he was still responding by the time ki nou'n al get li. Mon pa konnen, pour mon dir ou laverite, ki'n arive, mon pa pou kapab donn ou, akoz everybody, nou tou ki ti la dan lakour, nou ti pe dormi konmsi, ler sa lensidan in arive vreman. Mon pa pou dir ou i ti sou, and there was no drugs involved, anything. Lalkol, nou ti annan en pe lalkol, me selman mon pa ti war li konman sa dimoun ki ti sou, akoz in la, annefe, in fer sitan bokou keksoz kot lakour, like, i ti pe met lord konmsi, lav bann zafer, fer sitan keksoz pour lannmen, pour nou napa dezord. Mon pa ti war konmsi pour mon dir ou pour dir i sou vreman, konmsi sou dever gode, sa mon pa pou kapab dir ou, akoz non, mon pa'n war li dan sa leta, but mon pa, konmsi mon menm mon napa larepons pour mon donn ou. Ki'n arive, mon pa konnen. En lot dimoun ki reste dan en lot blok flat akote, i dir ki en pti pe apre 4 er edmi, son madanm ti leve akoz i ti'n tann en tapaz en pe drol, parey en keksoz ki'n tonbe. Li osi i pa'n oule nou montre son figir. Prezan mon leve, mon get deor, partou mon pa war nanryen. Prezan mon get la kot mon loto, si en keksoz ki'n tonm lo mon loto, me mon pa war nanryen. Prezan ler mon kil rido, mon war madanm ki la anba, i kil son rido pe koze lo telefonn. Pe get anba, konmsi mon war li pe koze, prezan son bann zanfan tou pe gete. Prezan mon sorti deor, mon gete, mon war en garson ater. Konmsi i ater la, disan pe koule. Prezan enn de dimoun in sorti. Mon krwar pa deryer, mon pa, non, i tonm vant anler li. Vant anler. Prezan tou dimoun in sorti, in desann, en madanm ki'n call gard, mon krwar i pe lekol pour gard, in desann in call gard, in gete, ti ankor annan en pti pou, i dir. So, apre ler gard in vini, paramedic ki'n vin avan, akoz, sorry, mon pa'n mazinen apepre konbyen tan, me selman paramedic ti pe vini, akoz zot dir ler la Pointe Larue, ler bann la in vini, ler paramedic i vini, bann la i gete, zot in pran sa ki teste konmsi leker, bann pou. Ler i mete, i dir sa garson fini passed away. Prezan, mon krwar gard i vini apre, menm gard in vini, zot in fer zot bann keksoz ki zot ti annan pour fer. So, Lapolis in konmans en lanket pour etabli vre sirkonstans otour lanmor Greg Boboche, an atandan rezilta letopsi. Greg ti travay avek en lakonpannyen prive pour netway kaso dan bann kordgard. Komisyoner Lapolis, Msye Ted Babe, i osi prezant lafanmir son kondoleans. En zonm 51 an, Kayol Estate, Anse aux Pins, in ganny vwar pa pe reazir dan son lakaz. Sa zonm in ganny idantifye konman Roddy Flore. Lapolis ti ganny alerte ver 2h15 apremidi par landrwa travay sa msye, apre ki zot pa'n vwar li raport travay ozordi parey son labitid. E gard baze Anse aux Pins ti deswit reponn lapel pour lasistans. Apre ki bann zofisye ti'n ariv kot son lakaz, zot ti vwar li pa pe reazir dan en sez. Zofisye medikal ti osi reponn lapel pour lasistans e Msye Flore ti ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Lanket in konmanse dan sa ka, an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour son lanmor. In annan nouvo devlopman dan ka mert kont Nicole Isidore. Tou le nef manm ziri in aksepte pledwari Nicole Isidore konmkwa i koupab pour sarz manslaughter ouswa omisid envolonter. Nicole Isidore i akize dan lanmor Cliff Pillay ki ti perdi son lavi lo laplenn North East Point apre en swadizan bagar ant zot de. Se bomaten ki prosekisyon in anmenn sa nouvo sarz omisid envolonter konman en alternativ, apre ki zot in al delibere lo si pou sorti avek en zizman koupab pour omisid envolonter ouswa si pou kontinyen avek sa ka mert. Ladefans in la demann lakour letan pour kapab fer en pledwari lo lapar son kliyan avan santans. Alor, sa ka i ekspekte repran Lendi bomaten. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir dan en konferans lapres ki i kontan ki sa ka grigri kont li in fini e i inosan. Dokter Herminie i dir in toultan dir ki i inosan e i pa ti rod okenn lasistans sa msye Tanzanyen pour okenn rezon grigri. Msye Herminie in fer sa remark dan konferans lapres ki in fer avek medya kot son lofis Maison du Peuple bomaten. En kantite dimoun ki ti ankor krwar dan mwan, malgre sa lakizasyon ki ti en lakizasyon malisye e byen kalkile, avek bi pour enn, sali mon repitasyon, e dezyenmman, fer li enposib pour mwan debout dan eleksyon 2025. Nou, nou santi ki nou annan en case for kont gouvernman Sesel. Akoz dan bann levidans, e la mon ava montre zot, petet pour zot konnen sa, i prosecution docket. Plis ki 500 paz, OK? En gaspiyaz resours gouvernman, en gaspiyaz resours taxpayers. Si zot lir sa, ou pou riye konmansman ziska finisyon. E ladan, napa okenn levidans pour zot aret mwan e apre sarz mwan. So, sa ki'n arive, sete en prosekisyon malisye. E baze lo la, nou kapab pourswiv zot. In dir ki non, Dokter Herminie pa'n donn mwan okenn 4000 dolar Ameriken. Pour ki rezon ki sa msye ti vin rann ou vizit isi? Msye Ali in vin la, non pa lo mon lenvitasyon, me avek enn son zanmi, pour vin vwar mwan e nou'n koz lo tou aspe. E napa en moman kot Msye Ali dir ki li en witch doctor. Non. In dir all along ki li en imam, ki fer lapriyer. Sa sete premye fwa ki ou ti vwar li? E zanmen mon'n war li ankor. Ou'n dir pour dir sa i en taktik politik pour anpes ou debout, petet pour ranport laviktwar 2025. Me apard ou, i annan lezot osi ki'n ganny sarz in ganny tire kont zot. Petet eski ou fortman panse, krwar ki sa i en taktik politik e ou nonm osi Prezidan i par deryer sa? Wi. Petet ki laprev ki ou annan? Lobzektif sa loperasyon ki ti konmanse airport, e mon pe koz ou lo lenformasyon ki nou annan, sete pour anpay mwan. Mwan ki zot ti anvi. Pa enterese avek Msye Evenor, avek lot, lot, lot. Ou konpran mwan? E ler case i drop kont mwan, napa nesesite pour kit sa bann dimoun. Eski napa, ou okouran, ouswa ou'n tande ki i annan en recording kot Msye Ali Ali pe dir ki ou'n pey li 4000 dolar? Eski ou okouran i egziste sa? Non, mon pa okouran. Levidans pa'n zanmen montre sa. E i annan en statement ki pa'n ganny ekri par Msye Ali, kot zot pe fer li dir sa. OK? E dan sa statement ki la, Msye Ali Ali in dir kler ki non, mon pa'n pey li. Ou'n fini ou case. Eski nou pou vwar ou lo ballot paper 2025, e petet ki way forward la? 2025, wi. Le 2 Zen, mon kapab dir zot, le 2 Zen, i fer egzakteman 60 an depi ler ki Msye France Albert René ti kree SPUP. Nou pou nomin nou kandida prezidansyel e running mate. E wi, ou pou war nou, ou pou war mwan e mon running mate lo ballot paper 2025. Si ou fer li, ou gouvernman i vin o pouvwar, e si i annan en case en pe parey Voodoo, kot en dimoun i debarke sorti aletranze avek bann diferan lobze, etsetera, e pe fer fason pour fer en pe dega, ki mezir ki ou gouvernman pou pran? Premyerman, en boug koumsa nou pa pou al gaspiy roupi lo li. I pou al dan detention center, e lannmen i ganny deklare en PI e retourn dan son pei, en prohibited immigrant. Pandan sa konferans lapres, dirizan parti United Seychelles in osi reponn kestyon zournalis lo plizyer lezot topik. Dan ou leksperyans konman en sef politisyen, ki mannyer ou war sa problenm drog pou fini? Pour mwan, i kler ki gouvernman Sesel ozordi in fail dan sa lalit drog. Right? Mon a dir ou akoz. Tou pei ki'n reisi dan zot lalit kont drog, Portugal, Spain, Switzerland, zot in met lanfaz lo rediksyon demann. E la i anmenn nou lo sa pwen, sa sant reabilitasyon. UAE ti'n tonm dakor, akoz mwan ki ti al siny lagreman, nou de Prezidan Faure, pour donn nou kat sant reabilitasyon, pa enn, kat. Anler opposite Montagne Posée la, ki mannyer i apele la, Bon Espoir. Kat sant reabilitasyon. Lagreman ti'n fini sinyen, parey ou pe dir, preski 5 milyon roupi, 5 milyon dolar. Manrmay ti'n ganny swazir pour al training, e i ti zis en kestyon demare. Ozordi mon al Kogod Estate. Kogod Estate pa bezwen zonm avek fizi pe fire partou, mon war dega. Mon al dan enn de lakaz, mon war pour mwan menm dega ki zot in fer la anndan. Ou demann ou lekor si sa law enforcement, ouswa si sa pa vandalizm. Right? E sa Team Ibou, Team Ibou, malgre i dir pa egziste, Team Ibou i egziste. Nou konnen lekel ki ansarz Team Ibou. Petet la ki parti US pe fer pour ede konbat problenm drog, fleo drog dan pei? Nou pe kritike, san ki mon preempt LOTO avek SG, i en size ki nou pou leve pandan sa lannen, dan SONA, tou, so, se tou zafer. US i kont trafiker, definitivman. Nou lapros pou plis enn baze lo lentelizans. Pa kas lakaz dimoun dan 2 er bomaten. Akoz zot in kas ase lakaz 2 er bomaten, ase guest houses, e zot pa'n ganny nanryen. Nou konnen pour dir dan pour aret dimoun lo rezon politik, i en keksoz ki'n egziste pour en bon pe lannen, e i pa fer premye fwa ki arive. Ki ou ti a voudre vwar dan politik Sesel? Mon krwar ki ek nou pa ek nou bezwen fini. Ou konpran? Sa zafer aret dimoun, met dan kaso pour rezon politik, mazinen ki pandan sa dernyen 4 an, pa'n zanmen arive anba Prezidan Faure. Ditou. E menm anba Prezidan Michel, i ti'n preski redwir net. OK? Nou le en politik prop. Mwan, mon en politisyen, mon kontan fer politik. Right? Mon pa krwar dan met dimoun dan kaso, dan met dimoun dan prizon. Ou pe koz avek en mer fanmir, en per fanmir, zot annan zanfan, e dan en pti kominote parey Sesel, ou bezwen vreman annan bon rezon pour ou aret en dimoun. I difisil pour nou bann zournalis ganny lenformasyon sorti kot sa gouvernman, kot son bann zofisye. I annan de stratezi. I annan stratezi lafreyer, i annan ki per, zot pa donnen, i annan ki'n ganny dir sere. Ki ou pwennvi lo sa sitiasyon lenformasyon la, konmela, e ki mannyer ou gouvernman i pou handle, OK, lenformasyon? Sa ki ou'n dir mwan la, en zournalis SBC ki'n koz ek mwan lo la. Sa bann lenterferans, kontrol ki ou'n koz lo la, CID in koz ek mwan lo la. Dimoun dan zidisyer in koz ek mwan lo la. Kot Lofis Attorney General, i annan dimoun in koz ek mwan lo la. I en problenm, i en problenm masiv ki pe arive ozordi dan nou pei. Sa gouvernman fodre i aret sere. Akoz i bezwen konpran ki dan sere i annan kase, dan kase i annan brize. E i pa pou bon pour li menm li demen. Ou pe koz, mon a donn en senp legzanp. Nou, nou aprann ki i annan 100 milyon dolar ki UAE in donnen pour fer semen avek pour siport bann dimoun dan Jeux des Îles. Loto ti anmenn PNQ, zot in dir li anmenn lo FPAC. FPAC, akoz zot annan mazorite, zot dir non, kree en komite. Me konmsi, ki ou pe kasyet? Zot fini, zot dir zot annan tou resi pour donn Loto. Ou'n ganny en resi ozordi? Pa ankor ganny en resi. Komandan an Sef Lafors Defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, in rekonpans 19 solda apre ki zot in reisi liber manm lekipaz en bato Sri Lanka ki bann pirat Somalyen ti'n pran otaz mwan pase. Sa, zot in fer sa zes rekonesans pandan en seremoni State House apremidi. Dan sa menm seremoni, Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, in osi ganny rekonnet pour son travay pandan plis ki en dizenn lannen. Se Komandan Senior Lafors Arme Sid Losean Endyen, Brigadye Zeneral Jean-Marc Giraud, ki isi lo en vizit, ki ti prezant Brigadye Michael Rosette avek en meday doner. Sa i enn bann meday pli prestizye ki en Franse ouswa en etranze i kapab resevwar avek gouvernman Lafrans, e Brigadye Rosette i dir i pa ti pe ekspekte resevwar en tel rekonpans. Mon'n konmans mon karyer dan lamarin fransez letan mon ti zwenn Seychelles Navy an 82, apre mon'n pourswiv mon letid avek lamarin fransez. Apre sa, mon krwar zot in swiv en pti pe mon parkour, mon bann devlopman e bann travay ki mon'n fer pour devlop korperasyon ant Lafrans avek Sesel, e osi bann travay o nivo sekirite maritim ki mon'n fer, e pa zis pour Sesel, me pour larezyon e pour lemonn antye. E alors, alafen, zot in vwar ki zot merit donn mwan sa meday, e se sa ki zot in fer ozordi. Mon pa ti pe ekspekte pour ganny en meday sa oter avek en gran pei parey Lafrans. Me finalman, zot ki'n vwar pour dir sa ki mon kontribisyon ki mon'n anmennen dan domenn maritim e sekirite maritim partikilyerman, i merite. Pour l'ensemble de ses actions dans le domaine de la sécurité et de la sauvegarde maritime. Vous savez que le général Rosette est issu des Coast Guard et donc il a travaillé en coopération pendant plus de 15 ans avec les forces françaises pour la sécurité et la sûreté maritime. En particulier, il s'est illustré dans la lutte contre la piraterie maritime dans la zone sud de l'océan Indien. C'était une reconnaissance du gouvernement français à l'égard de tous les services rendus par le brigadier Michael Rosette dans le domaine de la sécurité et de la sauvegarde maritime. Brigadye Zeneral Giraud ti osi rankontre avek Prezidan Ramkalawan zis avan ki seremoni i konmanse. Alors c'est très important d'avoir ces échanges en transparence et en fraternité d'armes avec les Seychellois, mais surtout avec le président de la République, qui est le chef aussi des armées, le chef suprême des armées. Nous avons partagé notre appréciation de situation sécuritaire sur les risques et les menaces que nous partageons, au premier rang desquels la piraterie, piraterie maritime pour lesquelles l'équipage du Topaz aujourd'hui et les Tazar ont été récompensés, mais aussi les Seychelles Air Forces. La pêche illicite également, avec les actions récentes des forces de défense seychelloises au sud de leur archipel. Les autres menaces auxquelles nous faisons face sont également le trafic de drogue, voilà, qui touche nos territoires, ceux des Seychelles, mais également le territoire de La Réunion et de Mayotte, sur lequel nous devons combattre. Et puis d'autres phénomènes comme les activités illicites, comme la pollution maritime. Voilà, donc nous avons partagé notre appréciation de situation sécuritaire sur la zone, l'ensemble de la région, et puis les pistes de coopération pour faire face ensemble à ces menaces pour la stabilité régionale. Zisteman, sa 19 solda ki'n ganny rekonpanse ozordi i temwannyaz zefor ki Sesel pe kontinyen fer pour lalit avek krim maritim. 17 solda gard lakot e de solda lafors spesyal ti resevwar en meday pour efikasite. Sa i pour zot rol dan loperasyon pour sekour bann peser Sri Lanka dan lanmen bann pirat Somali lafen mwan pase. Dan son diskour, Prezidan in dir ki tou Seselwa i merit rekonnet travay bann zonm ek fanm dan liniform. Mon anvi dir ki zis pandan sa dernyen de a trwa semenn, nou bann gard lakot in fer bann lekspedisyon vreman reisit. Zot in kapab, an deor zil Providence, dan pre ek Farquhar, zot in nobou aret set bato lapes Malgas avek 164 peser Malgas abor. Parfwa letan nou, nou pe dormi, letan nou, nou pe pran nou repo, nou bann zonm ek fanm dan liniform, zot pe travay, zot pe azir lo tou diferan nivo, e zot pe riske zot lavi. E pour nou kapab kontinyen donn zot tou sipor lo ki mannyer keksoz i ava kapab kontinyen. Donk pour mwan ozordi, o komansman lannen, i vreman en loner pour ki Sesel i dekor sa bann zofisye ki'n partisip dan sa loperasyon. Ranforsi lyen tourizm pour Sesel, partaz en pe konesans lasyans lo plant medisinal e ed lendistri lanmizik lo fason pour ekri sanson. Sa i serten laspe ki Roy Gramps Morgan i ti a swete fer a lavenir. Sa santer reggae popiler ki form par group Morgan Heritage e ki pou fer en spektak demen kot Stad Lanmizik, ti dir sa dan en interview apre ki'n fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Ramkalawan, State House, apremidi. Msye Morgan ti akonpannyen par de son garson ek son bann promoter, prensipalman Wilson Nancy. Dan rankont avek Prezidan, in osi koz lo son spektak ki pou fer demen, ki i dir i pou en keksoz byen spesyal ki pa'n zanmen ganny fer oparavan an se ki konsern en spektak reggae. I want to remind the people of Seychelles that you are living in paradise. And I know you know this, but now we would like to invite the world, and I would like to amplify what is going on here in Seychelles through tourism. So I think there's a lot of things that we can do with tourism together, with my family. I think there's a lot of things we can do with science, education, and building the youth of tomorrow to keep them focused, because there's a lot of distractions that are facing our children today. It's not easy on them. I sit on the Grammy board in Nashville. I'm a board member in Nashville, Tennessee, at the Nashville chapter, and would like to help to show the music industry in Seychelles what songwriting, the power of songwriting has done for me as an artist that I've been there and done so much, but learning to write songs in a different manner. I would love to come here for 30 days and do a songwriting camp and show the art of songwriting, because many artists can just sing a song, but to make them understand the power of songwriting and writing songs. So can you imagine being here, listening to those birds for 3 weeks, 2 weeks, and writing? You hear that? This is inspiration. This is God. You hear that? So a lot of times you can be in a certain situation and environment and take it for granted. I don't take that for granted. These were the first musicians, right? So I would love to make the people understand even more and really amplify what songwriting can really be. Regarding your concert, everything is on track? I have my whole team from Jamaica here, and the promoters have flown in some specialists 'cause we prepared something really nice for you guys that never has been done before on my part. It's been done everywhere and in many other genres, but in reggae, you don't see a lot of great production when it comes to live concerts. So it's something that we want to normalize people seeing that. So I'm really excited for tomorrow night. My sons are here, the band is here, my engineer is here, my lighting director is here. So we're excited to perform. Ozordi, 142 etidyan UNISEC ki'n termin zot letid lannen pase in graduate. Zot in resevwar zot sertifika lakonplisman tel ki zot diplonm e degre. Apard sa, i osi annan etidyan ki'n ganny sertifika pour zot zefor, dedikasyon e talan. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Premyer Dam, Linda Ramkalawan, ti prezan kot sa seremoni. Ozordi i en zour lafyerte pour laklas 2023 UNISEC. Sa group i enkli 142 etidyan. Sa seremoni graduation ti fer kot auditorium UNISEC dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan, Premyer Dam, manm fanmir e zanmi bann etidyan, sanselye e staff UNISEC, manm Lasanble Nasyonal e bann diferan minis parmi lezot. Sa seremoni ti sipoze fer le 7 Desanm, me in ganny ranvoye pour ozordi. E la bann etidyan i kapab ganny zot sertifika, diplonm e degre dan zot size respektif. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Perrault, in dir i fyer avek lakonplisman bann etidyan. I am filled with great pride as I look at this sea of accomplished individuals who have worked tirelessly to reach this significant milestone in their lives. Today, we gather to honor their incredible achievements. They have exhibited unwavering determination, passion, and intellect throughout their academic journey. Your commitment to learning, critical thinking, and innovation has enriched your lives and contributed to our university's academic and cultural fabric. As you stand on the precipice of a new chapter in your lives, I urge you to reflect on the values that have guided you thus far and to carry them forward as you venture into the world beyond these university walls. The road ahead may be uncertain and filled with challenges and opportunities, but I am confident that you are prepared to navigate it with purpose and distinction. Etidyan in resevwar en diplonm premye degre e degre lo nivo masters dan diferan size parey zournalizm, ledikasyon dan lasyans sosyal, lalwa, ladministrasyon biznes, marketing ek lasyans lanvironnman, parmi lezot. Ti osi annan pri ki enkli pri Colin Morel Award, pri degre premye klas, pri meyer performans dan zot size, pri dwayenn bann fakilte e pri sanselye. Shamira Sali, ki'n ganny en premye degre dan ladministrasyon biznes, in ganny pri degre premye klas avek Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. I ti osi ganny pri dwayenn. En gro achievement akoz fransman pa en journey ki'n fasil, en ta challenges, en ta pa dormi, en ta sakrifis, e mon'n menm fer li avek, konmsi, war mon ti pe ganny mon pti baba. So, konmsi i reprezant en kantite pour mwan ki mon'n achieve ozordi. Mon annan en plan, mon annan en vizyon ki konmsi mon pe mars anver li, selman mon konnen konmsi mon pou make it. E se Vanessa Lucas ki'n ganny en diplonm dan zournalizm, ki'n resevwar pri bann dwayenn, in osi ganny pri pour meyer performans avek Prezidan Ramkalawan. In dekrir son leksperyans 3 an letid kot UNICE konman enn ki enkrwayab. Pa ti pe ekspekte, fransman dir ou. So I'm beyond proud of myself. Bokou dimoun i konn mwan konman fotografer e mon fer sa osi dan landrwa travay. E i osi keksoz ki mon'n fer bokou dan mon parkour 3 an journalism, diploma in journalism. E i ti en parkour enkrwayab. Vi ki nou ti premye cohort, so i ti en pe of a trial basis, but it's been amazing. I ti en mix of ki en zournalis i fer. Pa zis en zournalis ki demann kestyon, me en zournalis osi ki deryer kamera. E nou ti annan en group fi ki ti tre devoue, e nou ti ini konman en team. E mon remersye zot akoz pa zis pour mwan, mon pran bann award pour nou tou konman en team. E ozordi, mwan, mon annan plis leksperyans e plis konesans. E mon pe look forward for what's next. E pour zot kapab ariv kot zot ete ozordi, i akoz bann travay ki bann lecturers e sipor zot fanmir. Sa in ganny fer resorti byen dan sa seremoni. Challenges, there were many. Stressful nights, almost every day of the week. Feeling like giving up, yes, many times. But look at us here today. We have pushed through successfully, and our being part of this moment today is proof that all of this was worth it, and we are ready to make a positive difference. Liniversite Sesel i selebre zot 15yenm laniverser sa lannen, e pandan sa seremoni zot in lans zot aktivite avek zot nouvo logo. Sa logo pou servi pandan sa lannen e byento zot pou fer aktivite pour dimoun kapab selebre zot osi. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in zwenn son bann koleg sorti dan 22 lezot pei dan lavil Perth, Lostrali, pour en konferans lo Losean Endyen. Sa in vin en levennman anyel, i setyenm tel konferans, e tenm sa vwayaz se ver en Losean Endyen stab e dirab. Pandan enn bann sesyon, Minis Fonseka ti koz lo lenportans lekonomi ble koman en lenstriman pwisan e osi koman en model dirab pour adres bokou nou bann defi. I ti fer remarke ki i annan en lyen byen pros ant lekonomi ble e sekirite maritim. Parmi lezot rankont, Minis Fonseka in zwenn Depite Sekreter Ameriken pour bann Zafer Miltilateral, Tim Watts, Asistan Minis Zafer Etranzer Ostralyen, osi byen ki Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen. E dan tou sa bann rankont, ti annan lagreman lo nesesite pour kolabore e ranforsi sekirite maritim dan rezyon Losean Endyen. Sa se akoz bann menas kont sekirite dan sa rezyon in rekomans ankor. Vis Prezidan Ahmed Afif pou reprezant Prezidan Ramkalawan kot 37yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken. Sa rankont pou fer demen ziska Dimans kot biro Linyon Afriken, Addis Ababa, Letyopi, anba tenm Edik en Afriken adapte pour 20yenm syek, pour 21yenm syek plito, pardon. Konstri bann sistenm edikatif rezilyan pour en meyer akse avek laprantisaz enklizif, dirab, de kalite e pertinan dan Lafrik. Pandan sa rankont, Vis Prezidan pou donn en rapor lo lekonomi ble Sesel. Msye Afif pou osi partisip dan bann rankont enportan, tel ki rankont Komite bann Sef Deta e Gouvernman Afriken e Sanzman Klima e rankont Fon Ver pour Klima avek Prezidan e Sekreter Zeneral sa lenstitisyon. Reprezantan permanan Sesel kot Linyon Afriken, Conrad Médéric, pe diriz delegasyon Seselwa kot en rankont anyel Linyon Afriken Addis Ababa. Sa se 44yenm sesyon ordiner Konsey Egzekitif Linyon Afriken. En sesyon ki fer toulezan e tenm pour sa lannen, Edik en Afriken pour adapte avek 21yenm syek, an partikilye bann pei Afriken pe rod fason pour amelyor akse avek laprantisaz enklizif ki adapte avek Lafrik. Dan son diskour devan lezot delege Afriken, Anbasader Médéric in met lanfaz lo lakonplisman Sesel, an partikilye note ki Sesel in fer tre byen kot i konsern ledikasyon gratwit lo nivo primer e segonder e osi mentenir en o nivo alfabetizasyon. Swivan lapel pour donasyon apre leksplozyon CCCL lannen pase, bokou in kontribye, menm bann aletranze. Yer, parey nou ti'n raporte, i annan dyaspora Seselwa Lostrali ki ti fer en donasyon 5000 dolar Ostralyen avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Se Marcus Smith, en zenn Seselwa ki reprezant serten bann Seselwa ki pe viv Lostrali, ki ti fer sa donasyon. Ozordi nou ti zwenn Msye Smith, li, e in rakont nou kwa ki in pous zot pour fer sa donasyon. I was here when the explosion went off. It was the loudest thing I'd ever heard. All the windows blew open, so it was honestly insane. I didn't know what it was. I thought it was just lightning had struck the house. I went back to sleep pretty much immediately 'cause I was tired. But the next day, I mean, the destruction was, you know, the place was left in shambles. So after seeing, like, you know, just, like, people losing their homes, I thought, you know, maybe, you know, just every little thing you can do can help. So I decided to attempt to make a small little charity fund and just spread it around, you know, amongst the community, amongst friends as well. A lot of my friends donated, even people that I know in Germany. And yeah, the money came in 'cause, you know, a lot of people, you know, were distraught at what had actually happened. And honestly, like, nobody was, honestly, it's not like this country's like a war zone or anything. Like, it was just so random. Like, a giant explosion just happened. It was completely unexpected as well, right? So I reached out to a few friends and family, and they were happy to give what they could to help the people in need. E se la osi ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour latansyon. Pas en bon wikenn. Dan ankor en pti moman, zournalis spor ava zwenn nou pour nouvel spor.